Chungkha ningshi, i kashikha introduction li minute khani kathum khuiga, i minute maga kanakha ithumna atamli kahuimeida zatda lei. I kathāda adjust sāpaisi khala kaji hotnalaga kashap eina tangda ina adjust sākhavai sākei. Bangalore li pamda khaleibingwui baki tarākha zangda lei iva. Ithumwui leikashi Ojā Yuikan, achā kum, achā khare kum lairik kakapili, athumva designer professional sāhaoda, pencil akha eina tatta kakato chi lupā thingthing thei chi. Computer wui mouse chi cursor chi akshida sirta yuikavāli, tatta lupā hi frrrda shokhaida. Aman khikha makhuimanei. Thāla ina machuk kasāli langmeikharda, vāshungmeikharda, lairikwui cover thālaga ina semmi. Khulo mi kachungkhana hāngi, nawui cover hi khipāna semkhala? Ishi shimkhur kashok akha. Sākathei kathem thangkhamei mili shimkhur shokngai serao chang. Sotnam shitlāk akhana sāmi da hāngser haini. Baki chi zangda lei. Iwui mirinli iwui pheihop sāmathā kahai mi akhamang leisai. Kha aja ngathorwui eina khani kahaire. Ishi pāvamangna iwui pheihop hi sāmathāmi. Ilawui sāmathāye. Ishi pāvana iwui pheihop sāmathāmi chieina, oi, hi pā hi, shinaoli nemlāk eina kakhuipa shilama machipaimana ko. Ilawui sāmathāye, ala iwui sāmathāmi. Chieina aja ngathor hi matakhak eina ishi pastor na, Reverend Yarngamna, ishi ojā iniwui pheihop hi singlaga sāmathā kazat zatlaga arila teimilaga haingaisa. Chiwui vai kashi aruila khayakfei. Na chi sātur eina lei. Arama hi zāsi kha mazāsi khala. I katoshili vāpazāhaosi kha da machukda lei. Kha decision khuinaora. Baki kachungkha zangda lei. Varena somiranu. Jishu Khristana kahāng thāda, iva ili sheba sāmikhavai kharā maningla, kha ina sheba sāmikhavai kharāna kaji thāda, hikathā Vareshinao ngasāser haosi kaja, ithumwui mirin kharing kharak hiya shim meikhar, okthuingai meikhar kazangra te. Kha mirin hi chotnaida, a thiyalala phaive kachi mi kachungkha zanghaoda, ithumwui mirinli chang. Kha hi kachiwui eina haophokra khala jiakha Tangkhulnaowuiva, ana mangacheiranga ila mangacheimara kaji pāshi kachungkha zanga. Chieina ai, ana mangacheila ina ngacheira. Khangachei hi iwui eina haophok ngasakra kaji pāwui ningphun chi zanglaga ithum okthui vākhavai sāsei. Arui hi stewardship. Bible text pātā mamanlaga ithum yangngarumlaga sāra. Akhon mang eina vaolaga khikha sākahai pā chi arama shimli unglaga malai paishina. Chieina sāpaiakha, ithumwui technician bingnala mathālāk eina ngachonmida lei. Ili yangkhalaga arama ina pāngvanao ithākha, akha, ishiwui battery khikha hi connection hi, hirangkha hi mavāramana chi. Chieina apāngvanao eina hithā khaleoda, phat phatta ngachei tammanlaga sāki kajina. Ningshi, ajawui stewardship kaji hi definition eina haophokra. Ithum tamda khalei hi khanemmeida tākhuilaga, mik ngamihailala thei, raklala thei, tui matui mamanlagala, thāda mathālāk eina champhā sāhailaga mirin hi chang, kazat kakārlila manguilākla zatpai khavai. Bible na hānga, O Proho, nawui tui chi ina iwui ningli thumhaira, phumhaira, morei masākhavai. Ithumwui ningli, ithumwui wuklungli, chungmeida Varewui tui chi zangakha, kharing kharakla ngasharmei. Lira jilala malialu, Bible la hāngda malilu jida jiakha hili ngalāngda ngakhun kahai. Phophāra jilala maphophālu, phophāshara jida ngalāngda hili ngakhun kahai. Chieina ithumwui Varivarāwui tui hina ithumli matuida leilakha eina tangda, mirin kharing kharak hi ngasharmei, tharpaimeida ringpaimei. Kha Varivarāwui tui chi hili mazangthuakha, ithumna sāda khalei ayarli pheipāng kārda khalei, khāngda khalei, matuida khalei katonga hi alung eina kashokser. Chiwui vang eina Jishu Khristana ithumli kahāng, ayarwui eina kazangpa china mili, mikumoli mamakhaongasakmana. Kha alungvak eina kashokpana makhao khangasak. Chiwui vang eina alung eina khi shokkhala kaji chi ithum ningshāphalungra. Chithāhaokida, ithumwui wuklungli khi zang, khi eina haisi, Vare tui hi haisi ka, okathuiwui ningkachāngpa hi haisi kaji hi, ithumli freedom of choice. Varivarāwui ithumli kapangkhuilu. Ngathor thuikhaleodawui eina, aja i khi sāra. Seihā sāreira ka, chāmangreira ka, mili khonshireira ka, ringkaphā tui matuireira ka, mannareisi ka, kathāsi kaji option kachungkha rākahai, rāmiser kahai. Chieina chili ithumna kapanglaga, kachichāna kachā theikakhui chi kasāna. Chieina ithumwui theikakhui chi mashungrong khavai, Varivarāwui tui hi mathālāk eina wuklungli kahai darkar sai. Stewardship. Kachikathāwui aming, iwui ngasotnao mashitlāk kahai aming akha, steward da hosai. Mawan sāthuihaira. Ara, hiwui kakhalatpana khikhala jiakha, a steward is a person who oversees or manages another's house. House kajiya, ithumna chamchamlāk kahai shim chi kahāng maningluimana. Kha, chili zangda khaleiya ot ngarut katonga hi yangsangkhamiya pa chili, awui ot ngarut pa chili kahāngna. Hili ithumna Old Testament wui example akha, New Testament wui example akha, kachungkha zangai stewardship hi. Kaja, ithum katonga hi steward sera. Akhavāwui shim khamayonna sera. Akhavāwui ot mayon khamiya sera. Khipākha i steward maningmana kaji mazangmakho. Ithum katonga hi steward na. Kathāda hāngpaikhala kaji aramma ithum yangtāhaora. Na hi, i hi steward ka maningmakhala kaji ithumna yangtāmamānki kaji. Old Testament li ithumna Joseph wui khararchan kapā tharan, Genesis chapter 43, verse 16, 17, 18, 19. Pākatā tharan leishilāk kahai theira. Bangalore li Bible katamnaolu kachungkha leihaoda, Greek, Hebrew kathei mila kachungkha zangda leilu honthei. Greek, Hebrew tuili ithumna Genesis chapter 3 wui 46, 43 wui 16 hi pākha mathingrik kahai akha theira. Chiwui kakhalat chi kupmeida, shapshi tuiwui eina kupmeida theivāngasak. China khi theirakhala jiakha, Ha'ish asher al bayit chi. Mipā hi, hiwui khararchan chiwui eina kashok athishurdana, Joseph na, achinā ngarāna Benjamin li ngasoda tāhaira, Egypt li kashakazā Israel li tāng, Judah li tānghaoda chang, chi, aram ngaleili tānghaoda, Egypt li kashakazā phungra da kathā tharan chili, chiwui khararchanwui kahāng kho. Chieina achinā ngarāna Joseph, Benjamin li apāsholi thanphunglaga tāhaira kaji katheina, hengzāda Joseph na yangkālaga, awui shim khamayonna, kajina chi. Awui shim yangkasanga pā chili, ngaranlu, mibing hi aja ili ngasoda phāzāra da hānga chi. Awui shim yangkasanga mipā chi steward china chi pā chi. Greek tuili epitropos da ithumna samphangra. Ngaraichai, manager, overseer, steward, ruler of a house, katonga hi. Tui hi inclusive term sāhaoda, kakhalat kachungkha khaleiya tuipā sāhaoda, tuipā khani kathum eina Bible lila shichinda lei. Chieina ithumna New Testament li kapā tharan, Jishu Khristana manage kasāwui, steward wui khararchan kachungkha hāngda. Ina khanimang shukhuihaida lei. Luke chapter 12 wui 42 following, Luke chapter 16 wui 1, 2. Chili ithumna kapā tharan, kaphā shim yangsangmiya eina zakkashiya khangui sāhailaga ara rālu. Nali bichar sāra, nawui ot sākahai hi, nana kayākha kashung sāhaira, kayākha kati sāhaira kaji chi mangāli khuishoklaga yangra. Kaji eina tot tot vālaga awui tongkhavai phaningda, shukkahai pa chilila achon thangwui chi, thumrā shukkahai chi, shākhani shukkahai chi, shākhamang tāhaora, shākha shukkahai chi hangphangāmang khuihaora da tot tot yangvālaga sāvai kaji khararchan chi ithumli Jishu Khristana pheimikahai, Bible na pheimikahai zangda lei. Khararchan khani. Akhapana akhava hi ngalei katāvali thuihaoki jihaoda, akhapa chili, awui raobing chili, ot yangsangmiyabing chili, akhaliva talent phangā mi, akhaliva khani mi, akhaliva kathum mi. Chieina a katāvali pamhailaga atam kasāngkha thili hanunga. Hankhaung tharan awui otsakbingna, otsakrumabingna avāva rālaga ishāmei, phangā kakhuiyapana, khani kakhuiyapana, akha samkaphangpana, kachichāna sākahai chi ungphei chi theisera kaji samphangda lei. Ara, ot kasā mi katonga hi, shimwui akhavapa maningla, shim chili rāpamlaga, ot ngarut mihailaga, chisinhailaga, kashok kazang yangkasangabing chili focus kasāna hi. Chithākhameina yangkasanga mi kachiva hi ot chiwui akhava maningmakho. Yangkasang mibing chi shimva maningmakho. Kha katonga hi mi akha, akhava akhawui azingli ot kasā sera, manager bing sera. Bangalore li Tangkhulnao manager khamathā kachungkha leida shai. Mathāhaida, akhavapana leishihaida, awui business la haksang maman, haksang mamanla manager khangateila mavāluila, ali katonga yangsangsaklaga akhavawui azingchangli khaleiya mi khani kathumla thālāk eina ot sālaga ringphālāk eina pamda lei kajila shāda lei. Ara mayina mi akhawui mang shāhaida, tharā shikha leisāda, is khiwuivang eina iwui aming masing jila, jihapaishina jihaida aming chi makhangkho. Chikathā mi kachungkha zangda lei chi. Ringphālāk. Ithumwui position hila ngaraichai. Mirinli ithumwui kaji hi mangavāmakho. Sinā lupā lan ngarangsanghailaga bank account shātup eina, GPay sāhaora da khangkha phone eina tangda ritna kahai chang. Paisa chungnada zanghaida chungkha lei. Kha china karan khavāra to? Okpaiakha Bible na kahāng, ithumwui mirin hi zingkum 70ra. Phasā mathāda okpaiakha 80ra. Chiwui kakhalatpava 80 kānhaiakha, phasā hina thuirarhaiakha, ithumli Ecclesiastes Hashokmeina kahāng thāda, nawui akashan mamakheiranglaga, nawui mik muiyana khaluiphinhaida matheikharar atam marāranglakha, hāng? Nawui ahā tekhaida, kashai kashak, khamazapwui, chiwui angayam matheikharar atam marāranglakha, phasā mathālāk eina leida leilakha, Vareli phaningunglu, kala ali otram ngathālu kaji kahāng thei chi, chiwui kakhalat chi. Chieina ithum hi, chak akha ithumwui mirinli, 80. America wui President Joe Biden hi right 84 years haida ahi. Awui opposition bingna, "Hey, kapā, kasarnao, khararnao, na rarpaira, office hi nawui maningla, na ngasāmhaolu." Mi katongawui mangāli athumwuiva debate sāhaolu chang, debate sālu rarra hāngmida khalei. Varewui tuina hāngkahai mangkapatla shokmamanda leida. Chieina Psalm kakapiya, Psalm number 90, verse 12. pana chi bhap tāvāhaida, O Vare, chiwui vang eina ithumli, ithumwui mirin zingkum shanthei khavai thangmet sangmilu, da hāngda. Ithumna leida khalei katonga hi temporary sera. Even shim hila ngalungkui eina sāhaida shoktok eina, siya century wui tuina. Kha century thili lāngaiakha, thangkhava guarantee akuphaora. Kaphei atam rāhaora. Kachungkha ngarānsang kahai pa chila zingkum 30, 40 zāvā kachi eina aramava sāmang shāhaida piles vāzanghao. Ara pa chi chang. Kashak kazā khamathā mang zāhaida diabetic vānhao. Saklāka mirin hi. Hina chitheida khalei pava, ithumwui mirin hi kachangkhat katonga hi temporary sera. Chieina Varivarana kahāng, aya ithumna Bible akha quote sāhaira. Ngalei hi iwuina. Nathumva kashina khawui vang masākakhuiya, masākasā mina. Mirin hila ithumli, arui ithumwui mangāli hāngkahai ojāna thālāk eina hānga. Zat phalunghaora, thi phalunghaora. Mi saikora akashida thi phalungra. Chiwui thili bichar kasā atam rāra. Hi phaninglaga ithum hi, ithumwui stewardship, Vareli otram khangatha, akhava theilaga ot kasā kaji hi lei phalungra. Ara, thākha, khipā long hi steward khala? Stewardship kaji otram khangatha kaji hi, hiwui ot kasābing hi khipā longlāk khala kaji hi ithum akashida yangsei. Kha hakkhamei vak eina yangtāsei. Church wui kathānabing katonga hi Varewui otram khangathana da hāngda lei kho. Hi iwui tui maningmana, ithumwui tuila maningmana, kha hi Varewui tuina. Hili hāngda khalei pana khikhala jiakha, kachikathāna pastor sāngaida leiakha, kachikathāna bishop sāngaida leiakha, church kathāna sāngaida leiakha, a hiya shat makakā, kakashunga otram khangatha mi sāphalungra. Chieina iramshongwui pastor kapongra, chieina nomination committee bing. Arui ithumva nomination committee eina zatngarok haola. Yanglaga Bible li zangki chiva thālāk eina kachungkha vāhaowa. Achonthangwui chi ashi shangnao sanghaira, achiwui hi ishi shangnao sangra. Achonthangwui chi aram pashi sanghaira, achiwui hi ishi pashi sangra. Achonthangwui chi naoshinao sanghaira, achiwui hi khararnao sangra. Kha Bible na kahāng pava, quality va mathālāk eina kapisā tangser kahaina da. 1 Timothy chapter 3 verses 1 to 7. Chili katonga, amangwui tuila maningla, apreiva kala shimkhur naongarā vāshungda pastor akhawui quality hi thāra, awui condition hi thāra kaji katonga kapisakser kahaina. Ithumna chithat kahai hi chi shokzarlāka. Hili yaokahomabing, church wui kathānabing, hibing hiva Varivarāwui otram khangathabing kho. Khangatei kupmeida mavāmara. Kakhaneli, khipā long khala jiakha, all Christians are stewards. Vareshinaobing katonga. Ara hili, aruihon ithumwui thot hiliva, Vareshi kachi katonga shitkasanga mi maningmanei, kaikhava akhamor mang eina Vareshilaga otsak pava, mavareshila zangai. Chaoda believers, believers da shitkachin kachungkha zangai. Kha Bible wui athishurda Jishu Khristawui thikashurabing chili Christian kahonei. Kachina, china chili compromise masāpaimana. Mashitsangmada ana khamor mang eina vākashok sākha chi awui tākhanā rāsāranu. Kha Vareshibing katonga hi otram khangatha mi sera. Hili hāngda khalei pana, mi kachiva Shitkasanga mi kachiva kaji kho hi. Shitkasanga mi kachiva hi Varivarā samphangser kahaina. Chiwui athishurda akha eina akha kashunglāk eina Varivarāna kachungkha mikahaiya lemmet chi shichinlaga otram ngathāngarokki kajina. Shitkasangabing kachiva hi ini pharāluishit thang eina haophokta Varivarāwui lemmet avava, teomeikapta avava hi mikahai kho. Huikhami samkaphang hila lemmetna, kha chili langmeida teomeikapta akha hiya samphangser kahaina. Chieina inili mikahai katonga chi shichinlaga mi khangateili sheba sāmaronlaga mathālāk eina, kashunglāk eina otram ngathāki kajina. Chieina ara Vareshinaobing kaji hiya mathānala zanghaira, kashurala zanghaira, akhavābingla zanghaira, kateobingla zanghaira. Naoshinaobingla zanghaira, khararnaobingla zanghaira. Katonga hiya Varivarāwui stewards, Varivarāwui otram khangathābingna. Kakathumali, Vareshinaobing mangla da ithumna khangahān tharan, no, Vareshinaobing mang machimakho. Varivarāna awui zakyuikhuida semkahai mi kachiva hi Varivarāwui miktāliva otram khangathāsera. Kha athang ithumwui chānjamli hāngkahai thāda, kakashunga otram khangathā ngasāli ka, Varivarāna makhuisangkapaiya, awui yangkashi ngasāda, ana sākhangai sāda kazatda kharinga mi ngasāda leikhala kajiwui question na hi. Chieina ithumli kahāng, otram khangathā kaji hiva shimvana okathui kazing eina ngalei kasā Akhava Varivarāna Akhavana. Chiwui alungli na hi sālu, na hi sālu, na hi sālu da ot ngarutmiser kahaina. Chieina hili mikahaiya shitkasangbing mangli mamimana. Awui zakyuikhuida semkahai mikumo kachivali mikahaina. Be fruitful and multiply. Athei matheida, athei kachungkha matheida, chiki kajina. Athei kachungkha matheida mayāsanglu. Kala okathui chipemlu. Kala okathuili semkahaiya khaina, okathui shiri shira vānao yur katongawui ngachaili, katongawui tungli kajina, katongawui tungli khamong ngasālu. Chieina chapter 2 wui account chi ithumna vākhayang eina, yāmgui chi yanglu kaji samathāmilu. Aphang katek, khangateitei akha kai kazang shokta lei akha, zangta lei akha, samathāmilu. Laga mathālāk eina yangsangkhami kaji hi mikumowui ot ngarut sā kajina. Chithākha mikumo kachiva hi, mikumo saikora hi Varivarāwui otram khangathā sera. Ithumwui chapter 2 verse 15 li chang masunlaga pākha. Chieina ara hili leida khaleiya, ithumna bhap tāphalungki kajipana, otram khangathā kaji hiva kathānabing mang maningmakho. Ai, Varivarāwui otram khangathāva athum sāki kajina, ithumva thāda shimli pamki kajina kajiwui ningphun kazang mi kachungkhala lei. Kha ithumna bhap tāphalungki kajipava, Varivarāwui otram khangathā kaji hiya mi kachivali mikahai ot ngarutna. Ithumna akha phaningphungki kaji akha leida lei. China khikhala jiakha, Varivarāwui otram khangathābingli, Varivarāwui otram khangathābingli matailāk kahaiya point khani phaningungngasakngai. Number 1 li, athei khamatheiya hi Varivarāna ithumli ngasāngasakngai. Mirin hi kashunglāk eina Varivarāwui kahāng nganālaga kharing kaji hi Varivarāva chi sāngasakngai. Chi sāhaosa jiakha, number 1 li, maintain right relationship with God. Varivarāli khangasun hi chālāk eina ngasunkhuiphungki kajina. John chapter 15 hi relationship chapter da hoi. Aphang eina arong, Chieina avāvana sāmathā khami, yāmgui mayon khamina, chieina athei matheira jiakha, nathumna athei matheira jiakha, ili zangki kajina. Ili kazanga mi china athei kachungkha matheiki kajina. Kachiwui khararchan chi ithumna samphangda lei ho. Verses 1 to 5, kuplāk eina theingaiakha chang. Chieina ithumna athei matheingai. Mirinli atang ithumna paira. Ithum mi kachivali Varivarana lemmet miserhaida lei. Lemmet chi shichinlaga athei kashunglāk eina, minlāk eina, achukpailāk eina matheingasakngai, leingai, mayāsāngai jiakhava, mayākasangwui, athei khamatheiwui, kakashungwui Akhava chi khipākhala jiakha, Jishu Khristana. Church wui Akhava hi Jishu Khristana. Chithāhaokida, ithum hi kakashunga athei khamatheiya Vareshi ngasāngasakngai jiakha, ngasāngasaksa jiakha, ithum ngasāhaosa jiakha, Jishu Khristali masatitkuilu. Chithāhaiakha, mashoilākla, mangapatlākla athei khamatheiya Vareshi ngasāra. Kha, chili langmeida kakhane akhana khikhala jiakha, hi ithum katongana phaningung phalungra. Remember, we are accountable to God. Ithumna sāda khalei katonga hi, thangkhava, Varivara, chiwui vang eina i hithāda sākahaina da vai kajiwui Varivarawui miktāli ithum explain sāra ko. Atangwui message khareli ithum hānghaira. 2 Corinthians chapter 5 wui 10 pālaga, mi kachivana, avavana kālaga, bichar pamli nganinglaga, nana chithan chi chi sāi, kashiwuila, kaphāwuila sāmanmira. Revelation chapter 22 wui 12. Chi khani chi pāngasunakha Jishu Khristana repeat sākahai pana khikhala jiakha, "Behold, I am coming soon. I am coming quickly." I thaklāk eina rāda lei. Chieina chili kateokha tuipeng chi pāvākha, ina iwui sāman rāyaora. Nathumna sākahai hupta kashila kaphāla mi kachivana sākahai sāman rāyaoserki kajina. Khani chi chang. Khani china khi hāngkhala jiakha, ithum khi chitheikhala jiakha, ithum saikora hi bichar pamli nganingra. Bichar sālaga nana sākahai, ina sākahai katonga hi khalāshoklaga, nana kaphā tharā sāhaira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Tharāwui khamathā sāman. Oh, mipā hiya khali kasāmang, ngkhun katāmang, ngayar kakhaimang, nawuiya cement bora eina khuihaolu da chamkot eina phatda hekshomila zangsālapai ko. Hi ithum hi ningli zanglaga otram ngathā phalungra. Atang ithumwui, ithumna compromise sāzarlāk kahaiya ningli rākazang akha leida lei. China khikhala jiakha, ai, makaphā sālala athumli Varivara bichar masā kajina da khi sāra khala. Ai, Varivara hiya khali kasābingli leishimei phalung chang. Hikathā kahāng mila leikachangda. Khali kasābingli kathāda Varivarana leishipaira khala. Hiya iramvāwui poppy khaling thāhaira. Poppy malinglu, malinglu kaji eina, ling kaji eina, ai poppy hi malingluilu jida, lupā lakh 10 mi jina makhaling, malingla leikasābingla, oi, poppy lingkha paisa kachungkha samphanga, government na free na rāyaowa jida vālingkahaina. Malingngaisā kajidala. Kha free na paisa yaowa ji jida poppy i mayorkhuila phaira, i chi vālingsanglaga iwui lui poppy lui lei jiakha government automatically rāyaora jida poppy alingthuikahai kha zangngai jida. Zanglāka ji. Chithākhamei eina khali kasābing makaphābing chang, phophālaga, shuingurilaga, mirin hi thāda ringsak mathāla ringda khaleibing mirin hi yanglaga, ai, athum mo to prosper sākhangai sā, mataisang khangai mataisanglu lei. Ai, khikha mathāmara ve, da compromise sākhuilaga, nala athumwui thishurthui kahai chang, ithumpala zangthui kahai makhaleiva maning kaji. Kha Bible na kahāng, ithumli Matthew chapter 13, verse 24 following, till 30 pavākha, ithumli mā eina rāmanwui chānjam mathālāk eina hāngngaida leite. Ithumna ringda khalei thot hi grace period na. Lukhamashanwui atamli ringda lei. Chiwuivang eina aruirui hi bichar masāphimara. Kaje Bible na hāngkahai thangkha bichar sākhavai atam chi rāra kho kajina. Chieina, akhavana mā mathālāk eina alingsang kahai chi yangkashena rālaga ngayāshong tangkhamangli makaphā rāmanla rāyaosang kahaina. Kharshok kaji eina rāmanla shokrāsā kaji. Awui ot kasābingna akhavali, "Akhava, nana mā khamathāmang, athā khamathāmang yaosang kahai maningmala? Kathāda rāman rāshok haola chang?" da ngahān chieina, "Ai, makaphā yangkashebingna ngayāshong rālingsang kahaina. Kha phushokmihaorala, samthaorala?" da kahāng eina, cha akhavapāna ngahānkakapāna, "Ai, haisālu. Haisālu, arui athumli phushok haiakha māwui angayunglila sāzaipaishina, mālila sāzaipaishina. Chieina, khar sāranu. Athā chi thuikhami eina rikapta," jikho, chili kahāngpa china chang phāzak kahai tui chi. Firstly, kajina. Rikapta rāmanbing chi kazipkhuilaga meirunglali horsang haora. Chieina mā chi hatkhuinaora da hāngda lei. Ithumwui ot kasā hi Varivarawui mangāli thangkhava phongshar eina khuishokra kho. Chi leihaokida ningli ngasharlāk eina makaphā chili machongsangalu. Psalm kakapena kahāng, "Fret not thyself." Na makaphābingna chuyungsangda khalei, haksangda khalei, mayāsangda khalei chili theilaga na mikyan mazangalu, makachorshialu. Kaja khiwuivang khala jiakha athumwuiva thangkha thaklāk eina masina phanphihaora. Apam akhali, ya Tangkhulnaowui khararchanna. Zam mayorluilu jiakha yor, yor, yorlaga chekshim khamathā kasā kahui chim. Ai, hina last na, last na da yor yorlaga shim khamathā sākhuilaga shim chi kupzak, alaga zat kashi rāpakta thizak. Ara hili Psalmna hāngda khaleipana, makaphā kasābingwui mataikasang chili yanglaga makachorshialu, khiwuivang khala jiakha athumwuiya mapongmara, athumwuiya masina phanthuihaora, kala Varivarali katheiyabing, khangacheeabingna athumna ngarangsang kahai chi enjoy sāra. Chi shokta leida iya khui. Kha chipa chili shokkahaina, hipakpa shokkahaina ngateisāpai. Kha Varivarawui tui mangapatmana. Ara, hili stewardship kachi apong kachungkha eina hāngpai. Aja peida chimang phailala makupsangrarmara. Chieina, hili hāngda khaleipana, four layers, apong matimang ithum yangsa. Matailāk kahaiya, ithumwui thangthangwui mirinli zikpai, chuna kapai matimang kapangkhuihaida lei. Khare sāda, ithumli stewardship of environment. Ithumwui kuikhamarei, masi mafa, thingrong, mikumo, sāyur vāyur, shikai, khai, vānaoyur, katonga hi zanglaga, hi ithum manage kasā hi, ithumna shikachin hi kathāda shichinli khala kachi ithum chakchinglāk eina khayang darkar sai. Aja ithumli challenge hakmeikapta khaleipana khikhala jiakha global warming rāda lei. Bangalore li makuinene leisai. Ina Bangalore li first kharā chi, ringphālāk eina summer lila pamsāfa. Zingkum maka horzak haira. First Bangalore li rākatā eina aja 2004 li rākatā hi ara 2024 horzak tang, maka hiwui alungli sākasang mathālāk eina theisangda lei. Ara hili ithumna shichinda khaleipana, ara ramshongla ithum mamachuk kavā masāpaimana. March, April, May matik kachā thot ura. North India li, Punjab li, Haryana li, tang, khangateitei area li, māwui, khikha lanchi chi chui kachi eina, katong meikhutna marāoda. Carbon dioxide na, khikha na, chili gari mashan khara thao sanglui kaji eina maikhut matkao tup eina leikahai. Ithumna shichinda khalei sāyur vāyur, ara hokla makeipaithura, kazātna, harla kazātna makeipaithura, hi kali nguihaokhala kaji phākashokda kharsai. Ithumna shichinda khalei ari araili nguihaoka, thingnā rahā kasingli nguihaoka, ngalei kashi kachinli nguihaoka, okathui machine, engine shi kachinli nguihaoka, kachiwui eina nguihaokhala kaji ithum phākashokda kharsai. Number two, stewardship of oneself. Ara hili ina number one li hāngvāngai akha leidalei. Hi ithumna bhap tālaga shichin phalungra kaji akhana khikhala jiakha, oh, hiwui kasā kavā lei kho. Chieina ina shichinda khalei hi, iva thangkhava iwui account miki kaji sāhaoda, chekshinlāk eina shikachinda kharsā kho kaji. Ithum chiwui ningchuk zanglaga mirin hi kharing darkar sai, environment hi shikachin darkar sai. Bible li latlui, latlui, latluida kachungkhali, thāda ina paimeida bhap tākapaibing chi kaharkhui kahaina. China, khi hāngkhala jiakha, okathui, kala chiwui alungli leida khalei saikora, Varivarāwuina, Varivarāwuina, Varivarāwuina kaji hāngchingda lei. Okathui kala chiwui alungli leida khalei saikora hi, mikumowuina kaji kapākhala masamphangmana. Chithākha ithum hi akhavāpāwui manager sāmida khaleina. Ithum environment hi kathāda shichinkhala kaji chi akhavāpāna kharā tharan, atamwui Tangkhulnao manager khamathāpā thāda akhavāpāna yang, ai, nawui tolop mataisangmihaora na mathuipaimana. Mathālāk eina minika, chi maningakha, zingkum tharā thot shini chikona ringki kaji namangna sākhayāngaida na ya, makaphā manager sāsālamo. Tara hāngnikhala matheimana. Chiwui ningchuk chi zangkha ithum kharing darkar sai. Stewardship of self, oneself. Ara, ithum hila khalatta mathālāk eina shikachin darkar sai. Ithumwui mirin hi ithum khalattawui maning kho. Bible na ithumli kahāng, Jishu Khristana awui ashee chieina aman milaga lokhuihaira. Chiwuivang eina ina ringda khalei hi iwui maningmana. Kha Jishu Khristawuina. Varivarāwui vang ringda khaleina. Chithākha, ana kahāng, chiwuivang eina iwui manglāna pamkhavai shim hi, nawui phasā hi, kachikathāna sākhayāngda leiakha, Varena ningyāng maungkapaiwui style eina shichinlaga ringphāphāda leiakha, mibing chili ina bichar sāra. Kaji kho. Ai, phasā hi iwuina da, da ina ngalungkuili kathakngai kathak, cham heisangngai heisang, cham sāda chang. Morok kasā shāsangakha, zingkum kasāng okthui vāki kaji ulcer shoklaga, Tangkhulnaova morok mazangakha, ngari mashaiakha, mapampai phalungmana kajila lei. Kha, hila machuk khavā darkar sai. Ina khi zāli, khi mangli kaji chi. Iwui phasā hi kali shichinvaira kaji chi. Mathālāk eina machuklaga kharing darkar sā kho. Inili mikahaiya phasā hila thangkhava ina, inina kathāda shichinvaihao kaji bichar kasā atam rāsāra. Next. Ithumwui kakathumali mati mangra kho, ara kuprāda lei. Kakathuma tāhaira. Kakathumali stewardship of time. Tangkhulnaona, panglāk eina hānghaoka, Tangkhulnaona ngazanmeikap kaji area hi, amik ngamilaga paisor eina akha hānglu jisi kaja, atam shikachin. Shākhawuili shākha, iya mashung sāra da iya khui. Ai, kachikathāna i mazang phalungmana jiakha 99.9.9. Naramshong kathā khala matheimana iramshongva. Chān ngazeksa. Church business sāra pung 10li haophokra, jiakha pung 12li. Se, vākhavai sāhaosa. Ningkaote. Ngaraichai, khawuila, church wuila sāpaimana. Chieina ithum hi bhap tāphalungki kaji lei. Atam hiya okathuili khipānakha masempai. Yangsei, Bible na ithumli khi hāngkhala jiakha, there is a time for everything. Number one. Ot kachivawui vang atam ngavai. Ashokmeida kahāng thāda 3:1. Chiwui alungli katonga phaitai. Yaokasangwui, kaharwui, kapharāwui, kathiwui, chang, kakazipwui, chai kakayāngwui, katonga atam ngavāsera. Chiwui vang eina ithumnala Bangalore li kapam atam ngavai. Shimli kapam atamla ngavāra kho. Aja muscle hi rikalaga gym li da khaningda pa khalei pa chi. Thangkhava sārai da hui nganir ko, then as masāpaithura, ara shimshong pukhri akha ungchuilaga ungpamhaora ma. Da khaung atamla rāsāra kho. Ai, Varena khamong shomida hili stroke sāhailaga thihailu, mathei kaikhava chang. Kachichāwui atam ngavāsera. Katongava pukhri maungchuisāmara. Hāngkhangai pava. Kha chithālala, bhap tāphalungki kaji pava, ot saikorawui atam ngavai. Kapi atam ngavai. Ot kasā ngavai. Atam ngavai. Aya huida piawui jaida, huida ungpiawui jaida, aja ot mavāmara. Ot mavā chieina akhavana kharar chieina, shilaga ai ot katei sāhaora. Ot katei phāvā chieina kachā masamphang chieina, chihaora. Ot masā chieina ngasotnaoli naphaora. Ngasotnaoli nap chieina kachāng akhawui thili ngasotnaopana tanhaora. Ngasotnaopali mapamrar chieina khangateili vā chieina zakkashi hāngzatluihaora. Thāda shoikhangai shoilaga aming mahāngkai. Bangalore li kapambingla kaikhava half pant eina da molorala ungpamhailaga zanghaira kho. Bombay lila chithā papam. City khangateiwuila kashai. Chikathāli mazangasa ithumva. Kharing leilaga, oi, iwui youthful state hi, stage hi masāngmara. Ina pheipāng ngavenglāk eina ot sāshapda khalei hiya zingkum 10 makumara. Mathālāk eina kashunglāk eina sākhuilaga, kazipsanglaga ringra kajiwui khangarān kasā hi darkar sai. Number two, time is irreversible and irreplaceable. Leishi chang. Achākum mayo kachāngli ithum sārumkahai chi akha shida hanrāngasakngai kho. Hanungngasakngai kho. Khipākha masākapai. Chieina ai achon nang ithumwui ngamakahai ye, chi testimony mamathāthura, chi khuishok haosa cho. Chila masākapai. Akha shida rātākahai chi, rātākahai. Chiwui vang eina ithum chakshilāk eina kharing darkar sai. Atam kaji hiya, we are told to redeem our time. Yangsei. Ephesians 5 wui 15, 16, 15 la pālāklu. Chili hāngda khaleipana, ithum chiwui vang eina ning ngasharlāk eina kharing darkar sai, khiwui vang eina khala jiakha, atam kasing darkar sai, khiwui vang eina khala jiakha, atam hi makaphā atamna kaji akha Tangkhul tuili thāda khalatkahai zangda lei. Ara, khipāshina Bangalore li kashangnao kachungkha zangda leira. Chiwui ngachaili, oi, chipāshi chi zingkum 10 lokhuihaira jidalei. Chi mashālākmana, ithumwui mirinli. India li shāngmeikap kajiya, kakhane pa chi, Mukesh Ambani ni jimo. Ishi khongnai pa. Kha a eina tangda, mirin hi thangkha eina tangda, losang kashapwui pangshap malei kaji kho. Atam hiya saklāka. Thiura, bed li ngaleohaira, khangarān sāhaora jiakha as, zingkum 10 maka cho kaji maleimana. Mikumowui thotchanli, awunga Hezekiah li, Varivarana zingkum 15 mataisangmida, ngason vālaga ringvāya kaji khararchan akhamang lei. A hi thihairasai, thiki jihairasai. Na khangarān sāhaolu. Nawui atam kuphaira, atam kuphaira da Varivarawui tuina vāshokhai ko kachangkhatva. Atam kuphaira, chieina ana phakho shong ngareilaga, so chaplaga Varivarali seihā sāi. Chieina zingkum 15 mataisanglaga ringvāfa kaji khararchan lei. Chi maningla khangatei, atam kuphaira kaji eina, pheisā milaga lokhuihaowa kaji, sei eina ngathakhuihaowa kaji, harvā milaga ngathakhuihaowa kaji, akhala malei kachangmana. Hi ithum chakshilāk eina kathei darkar sai. Khanaowali, make plans prayerfully. Ithum thangkhameiya steward akha, otram ngathamiya akha sāhaosa jiakha, Varena kahāng, hila, chila, chila khuira, chila vāra, chili vālaga akhama chila lora, chihora, yora, hida masemlākalu Kha Varivarana mayāmiakha, chila sāra, chila ungra, chila vāra jilu. Chiwui kakhalatpana khikhala jiakha, seihā sāmamānlaga, Varivarali ngasanlaga, khangarān sālaga ringlu. Kachina chi. Chieina ithumwui mirinli kashok kazang katonga hi Varivarali ngasanlaga khayang kharing darkar sai. Khanaowali, stewardship of money and possession. Khanaowali kachim kho, kachungkha leifa kho. Chieina, ithumwui finance hi kathāda manage sāda lei, ithumwui lan hi kathāda manage sāda lei kaji ithum mathālāk eina check kasā darkar sai. Warning akha leida lei, "The love of money is the root of all evil." 1 Timothy wui chapter 6, verse 10. Lupāli leikashi hina makaphā saikorawui angayungna, haphok khavai pamna. Talei kho. Chithākha, pheisā hiya, ayala hānghaira. Pheisā hiya, morei maningmana. Kha pheisāli leishida makaphā shong, Varena masālu kajiwui ot chi zangsāthui kahai tharan, chi morei onthui kahaina. Chieina chi shokzarlāka. Chieina pheisā kajiwui maram hili. Chieina pheisā hiya mathālāk eina shichinlu kho. Varewui ningkachāng athishurda shichinlu kho. Pheisā hiya, nawui tolop samphang khaleoda, maphaishok phokranglakha, mangayar khai phokranglakha, atang eina haisālu. Nawui phone li GPay eina rā, bank account eina rāsālala, phone chi makali, vāmasang haisāfalu. Rikapta seihā sāfalu. Vare, nana phasā khamathā ning khamathing mida ina pheikhui kahaiya lan hi. Samphanghaira kho, ningshihaira kho, shichin phok ukai. Chi kahāng eina thākha, Varewui sharuk lei kajila, ning chi phaningungra te, dang? Chieina, kaikhana hānga, ya pheisā kachungkha samphangakha kali vāokhala matheimana. Seihā kasā khavātla ngasāsāpai kho. Vareli khamiwui kachot chila leisāpai kho. Mathālāk eina chekchinglaga shikachin darkar sai. Stewardship of money and possession. Number 2, hi phaningungsa ithum katonga, "He who loves silver will not be satisfied with silver, nor he who loves abundance with increase." Lupāli leikashiya mipā chili, lupāna ningyāng maungngasakralākmara. Dang tali. Ithum katonga ngalang kaphei miser. Ngalang pheilaga kharinga miser. Chiwui ngachaili as achiva atang eina samphanglākra. Hiwui thili iva pheisā darkar masāluimana kaji khipākha mazangmana. Kha hili hāngda khalei pava, nana chi kahaolaga kahaoshonda vāsāda leiakha, nali lupā shimpemda leihailala, nava hina ningyāng ungngaira kaji masamphangsāmara kho. Hiwui principle hi mamalailākalu. Chieina kachichāna sāran, teoda samphanglala ai, hiwui athishurda samkaphangna da. Hi ningyāng khaung hila leiki kajina. Ye kaji hila leitheiki kajina. Kachina, khanaowali, "Honor the Lord with your possessions." Nana samphangda khaleiya lan chi, chieina Vareli nawui khayākashi chitheilu. Awui khangam kharela phongshok ngasaklu. China. Mipā hiya pheisā kachungkha lei, ava Vareli eina tangda mamiphutlu, sākhangai sāra zatchapda ya kaji, songaina da ya kaji, mangavālāk kaching chi kho. Ha? Kha kachungkha leida, kha Varewui vangla ava kaishokmilākda jiakha mina songai. Varela songai chi. Chiwui vang eina ithum hi, hiwui principle, stewardship of money and possession. Ithumwui sinā lupā lan kathāda shichinkhala, kaphā steward sālaga ringda leikha. O chi maningakha karamlaga kachichāwui sākhangangai mang sālaga ringda khaleiya mi ngasāda leikhala kaji ithum akshida kapeo kheng darkar sai. Number 4, hiwui azingli point khamate akha hāngphok. Chiwui vang eina ithumli Bible na khi hāngkhala jiakha, "Lay up your treasures in heaven." Okathuili khali kasina khuihaipai. Aming mahāngga chonthang chamla church akhawui pheisā kachungkhali thuida nganlāk eina sākhui. Khipākhala chi marāngahānlāklu, kahāngla mahānglākmara. Chotlāk eina sākhui. Lipaiya kajinava. Pheisā hi kali kali kahai. Chonthangla Ukhrulli bank akha loot sāthuihaida, yang, ninglum tureina pheisā, AK-47 singlaga mathālāk mayon kasā chi, kasā pamna, na, chilaga bora bora eina khunshok ithum katonga thei yang. Cha, awo kasār akha lei, awui pheisā chi morhaida. Number eina da shimānhaida kachungkha mashichinpaithui jite, shoklākte chi. Chieina hili Bible na kahāngpana, okathuili khali kasābingna khuithuihai kapai, akha kaina shai kapaiwui, hili makaziplu. Kha, khali kasāna mazangkapai, akha kaina mashai kapai, mashimānki kaja, kazingramli nawui lan kaziphailu. Five, you shall not covet. Miwui makahaolākalu. Athang lupāli leikashi, pheisāli leikashi hina angayungna kaji hi kakahaowui vang eina rākashok. Chiwui haophok khavai angayung chi. Kahaohaida, hi mikei, rālu, chila sālu, chila vālu, ini hi sāsei. As, ta, as, acha masāngai jina kathāla, achi mangda sāhaosei kajiwui. Hipa hi shokzālāk kaji ta. Hi kha, hiwui angayung hi kakahaona ni. Ara, khanaowali, plan, make a budget, give and take, be an ideal manager, be an ideal steward. Cho, ithum plan sāhaosei, plan hi seihā sālaga Varivarali hosanglaga sālākra ko, budget la semsei, organization, church kahakbingna, khabingna, company na budget semda lei kha iniva khisāda masemki ta. Chili ot kasā, chi ungshung khangasak kaja inida, avāvana rākazipda. Chieina ithum hila plan kasem, budget kasem darkar sai. Chieina, kakhuimang mathangmeialu. Imphalwui Muslim bingva plus tamda leilaga shim, lairik shim pemting eina rāka, minus tamora jiakha khipākha rāka mani jimo. Mamingai kaji dala. Mi kashok kaji, chotlāk kaji dala. Yang? Chieina ina kahāng, ina kashā, ina shāngwui sākha matheithura. Imphalli, Meitei tampakli, pao hashok kazatwui ngachaili, Meiteinao kaikhava, Vareshi sākha, pheisā poi jikho, da masāngaimana jimo. Leilāk iji. Kha, mashivāmalu, budget la semlu, miran chila milu, khuiran chila khuilu. Kaphā manager ngasāsei, khanaowali, ithum implication apā mati yanghaosei. Minute 3 shikha extra khuihaokei. Chieina, ithumna theiphalungki kaji akhana khikhala jiakha, number one, we all are God's stewards. Ithum katonga hi Varivarawui ot kasā mi sera. Mai, okathuili nawui akhavāla leida leira. Otpamwui, shimwui, khangateiteiwui, yang, khatālala chi katongawui akhavāla leifa kho. Chi Vare kho. Ava, okathui mikumoliva, kachon eina romphinaipai, khamong eina shumphinaipai, yang, kaphung kongrei kongra makānda vāhaiakha mikumo matheiluimana. Chālaga iram khararnao, Vareshi shokta thar atamli, sām kuphaida Sunday thang hi. Kathā sāhaosikhala, Sunday thang ot masālu, chieina mayontit kajina. Chieina aniva, khamong shumtit hailaga. Aniwui ning kathar chang chi chang. Khamong shumtit hailaga, achālagava, sigui eina marungrokla. Hok kaikhavai, har kaikhavaiwui chili namsangroklaga, atunglila plastic eina shim chi karomphinailaga alungli ngaironda marungkhui jimo. Aniwui ningli Varivara hi alungli zanghaiakha matheimara kaji sānava. Kha ithumwui Varivara pava chi maning kho. Akhur akhali zanglala, O Varivara, laa kapena kahāng chang. Nawui eina yāmkapai ngathumkapai kali leikhala? Ngayi kathuk kalila zangngai, kha chilila na leisā. Yang? Kali kali khavālala na leichinga. Nawui eina mayāmpaimana. Varivarava theiser kho. Chieina ithumwui akhavā chi theiserhaoda mashun eina sāki kajina. Awui ningkachāng chi sāki kajina. Remember, no one can serve two masters. Choose to serve God. Hi Bible lila hānglāk kahai. Mi akhana akhavā khanili sheba masāpaimana. Mi akhana Varena pheisāli sheba masāpaimana. No one can serve God and mammon. Da hāngda lei kho ithumli. Chithāhaiakha, Pheisā hiva ayāla mathālāk eina hāngmihaira. Pheisā hiya ithum azingli pamki kajina. Pheisāna ithum atungli mapamki kajina. Ava ithum shichinkhavai. Kha Varivarāva ithum atungli atam kachida khamung sāda pamki kajina. Chiwui vang eina Varivarāli, nawui pheisā chila, iwui lan hila, Varivarāli tekmatei khavaili sheba sākhavai shichinvai kajina. Khanaowa, khanaowa jiakha hi ara khanaowalāk. Number 3, our citizenship is in heaven. Philippians chapter 3 chang. Utilize the earthly wealth with heavenly goal. Chi sāpai. Kazingramli vāakha, sāman sāmang khavaiva mapheikhuipailuimana. Kazingramli bichar sālaga sāman miki kajipa chiva, okathuili leilaga khi sākhala kajili base sālaga, pheisin sālaga miki kajina. Chithāhaokida, okathuili ringda leilaga, kashinakha, Bible na ithum mikumowui mirinli, awanli pāntamsai, thingnāli pāntamsai, kholi pāntamsai, leichuili pāntamsai, kashinakha rāngatamlaga zathaoki kaji, ang? Ram kazatabingli pāntamsai. Masāngmara ithum hili ringda khalei hi. Kha, kashinakha rā okathui hili, Varena mikahai katonga hi shichinlaga, kazingramli i vāthang khi samphangra kaji hi bichar sālaga, thangmeilāk eina kharing darkar sai. Katai chi arama, kakathuma khamate session li kachinao kei, Varena ithum saikorali somiranu. Amen.